Gant gant an abadenn marteze e vo lavaret ur ger war an trou trou tud zo a zo o klemm un tammig peogwir ez eus trouz gant bugale zo o redek aze e foñs ar sal. Setu mar plij klaskit lavar dezho ben va Doue chom chom sioul un tammig quoi hein. Setu ok benn deoc'h. Neuze ya an holl ac'hanomp o deus gwelet e fri dija e mediaoù meur a wech. gant ar berzh en deus graet gant e, gant e levrioù war ar brezhoneg. Hervé, Plemaout, ha Mamaout, Hervé Loseg, mar plij. Mat eo bet ganez? Ah, passez bon. Setu, Hervé, lavar deomp-ni 'ta. Penaos, ya, klevet 'm eus nevez zo e oa bet roet ar priz Goncourt dit-te. Gwir eo an dra-se pe n'eo ket? Priz ar couillon, ya. Oh, klevet 'm eus ya e oa bet gwerzhet kement a levrioù hag hag unan n'eus bet ar maout gant ar priz Goncourt. N'eo ket te? Bon, bah, ur fazi, ur fazi 'm eus graet neuze. Setu neuze, ben, petra vo kontet deomp-ni hiziv neuze, Hervé? Soñj 'm eus displegañ er vojenn. Hag un istor. Amzer zo, dek munut. Ya, ya, ya. Ya, setu. Ya, ya. Setu. Degaset 'm eus un tamm paper kenkaz peogwir ma te... Oh ya. Peus ket desket tout dre. Kentoc'h e skrivan, n'eo ket alies o dispakañ traoù morse ba unan. Setu, setu. N'eo ket re ziwezhat. Non, non, mais me 'm eus skrivet traoù ivez, setu arabat N'eo ket re ziwezhat. Arabat en em zigariñ. Setu, non, non, non. Setu. Aon 'm eus kaout an Alzheimer terroir penaos 'vez lavaret Alzheimer evit e brezhoneg? Alzheimer e brezhoneg? Ah, va Doue, 'm eus ket klevet, non. E vamm-gozh ne paket dossier an Alzheimer. Ya, an anavet petra, petra vez lavaret? Disoñjet ganti penaos fardañ kig ha farz. Oh, n'eo ket posubl. Oh, gant ar vezh. Ya, bosse, non, non, bravo. Doare propr eo. Setu. Setu un istor da gentañ neuze, ha war-lerc'h un dra bennak all, hein? Un istor, ya. Ok. Ma peus c'hoant. Pe, pe ar vojenn? An istor. Giz ma kerez? An istor da gentañ? An istor, allez, An istor da gentañ, setu. Ya, setu tro 'm eus bet da skrivañ traoù diwar-benn Fañchig. Fañchig ha Pochig. Setu bloavezhioù 50, 60 ha kostez Lesneven, oa daou paotr, paotred moa-se, ar c'hloubad kentoc'h, ar c'hloubad paotred oa evel poch, evel poch. Oa ket posubl da anaout an eil diouzh egile. Hag ouzhpenn-se, pezh 'vez lavaret e brezhoneg abil, 'vez lavaret breudeur gevell monozigot. Ha dalc'het em eus soñj mat eus o anv. An anv brezhonek, an anv familh, hein. An anv brav, krog e-barzh eo Yann. Hag pep hini outo evel-just 'oa un anv-badez. Unan da poent-se e oa deuet hi ar c'hiz da lakaat an anvioù bihan, an anvioù-badez, pe mod saoz, pe mod amerikan. Setu unan a oa E anv oa Nick. Nick, N-I-C-K, n'eo ket Nike eo, Nick, hein. Hag an hini all oa mod saoz kentoc'h, oa Tom, T-O-M. Setu perak 'm eus dare soñj eus o anv, peogwir pa eche 'barzh ar c'hlas, ar mestr-skol eche o gelver an daou, eche lavaret krog e-barzh N'eo ket tomm. Bon, bon, n'eo ket echu, hein. Atav e veze asambles. Pa vije gwelet unan, vije gwelet an hini all. Stag an eil ouzh egile evel brennig war reier Kerlouan. Memes tra, memes tra. Hag ouzhpenn-se e veze gwisket evel mik, evel mik. Nag a droioù-kamm eus c'hoariet d'ar mestr-skol, da da petra d'ar gamaraded, d'o c'hamaraded evel-just, ha d'o mamm zoken. Hein. Ar c'hoariet e veze ivez foot ganto, soñj 'm eus mat, peogwir da poent-se eo skipailh a-zoare Lesneven, Stade Lesnevien. E met oa nemet unan War an dachenn, james zo daou asambles peogwir 'vije cheñchet roched ganto 'barzh an ehan hep gouzout d'an tredeog, d'an arbitr. Setu ar re-se a oa fin. Hein. Bon. Atav asambles met ur c'hamarad 'oa memestra. Ur c'hamarad nemetken, etre daou, pezh n'eo ket fall. Ha piv oa ar c'hamarad-se? Fañchig. Fañchig ha Bouchig. Setu ar re-mañ deus c'hoariet ivez evel-just troioù-kamm da da Fañchig, met Fañchig o kontant atav. Laouen, laouen evel e logodenn dirak un hanter-lur kig-sall atav. Ret eo lavar deoc'h ivez, ar Fañchig-se oa un tamm bihan penaos e vije lavaret glapez. Ganet da Sadorn da noz kwa. Ya, goude ar c'hampouezh. A vamm-gozh du-mañ ne lavaret e vanke Renan e chapeled. Pe marteze kentoc'h ar Spered Santel n'eo ket bet gwall rokus evitañ kwa. Ya. Chomet int neuze o-zri asambles betek ma eo bet amzer soudard ha galvet da an daou ar c'houblad da vont da poent-se oa da vont da Aljeria, oa brezel en Aljeria 1960. Setu aet an daou. Fañchig eo zo bet korbellet, hein, n'eo ket bet degemeret ti ar soudard peogwir n'eo ket deuet a-benn d'ober an diforc'h diouzh an tu kleiz an tu dehoù, enfin n'eo ket ar politik, hein, na edo evit bale quoi, hein. Met siwazh, siwazh bras peogwir unan deus ar c'houblad zo bet lazhet dek dervezh nemetken a-raok fin e goñje. Ya, ha pa deu da an all er gêr, pa voe distroet d'ar gêr, ne felle ket dezhañ ken mont touez an dud. Chomet eo da louediñ e doull gant ar glac'har, setu. Bloaz goude memes tra, bloaz goude eo n'eus kredet mont betek marc'had Lezevn, el lunvezh 'oa, en ur ruzañ mogerioù, ha kentañ gwelet piv? Fañchig, o pourmen egalite ivez aze, dre ar straejoù. Ha Fañchig pa 'neus gwelet e gamarad kozh, Kroget da stagañ warnañ, staget kentoc'h, staget kentoc'h da huchal warnañ. Setu ha piv, setu ha piv. Ha te eo, ha chomet eo e pennadig mod-se da sellet outañ, dispourbellet e zaoulagad, e c'henoù digor war an avel hanter, pezh n'eo ket diaes d'ober, hein, war an avel hanter, a-raok goulenn digantañ. Te eo pe da vreur a zo bet lâret warlene en Aljeria. Setu. Da zo istorioù Fañchig. Fañchig a zo hep o fin. Ya, evit mont pelloc'h neuze gant ar vojenn bet skrivet evit gouel.